Kwari kutumenyesha yuko irya tariki ya 31 yuko ari umunsi ntabanduka yuko tuboba twavuye muri kino kibanza. Hama rero abenegihugu bafise amazu ngaha baraheza barabaza ibibazo, barabaza Buramatari ati: "None by'ukuri twogenda gutyo?" Baratubwira yuko ati naho ari ingingo ibabaje, ati dutegerezwa kuva muri kino kibanza iyo tariki ntabanduka 31, ati gutyo imigambi ya leta nk'uko iba yarabitekanije yirangureho nk'uko yabiteguye. Ibisanzwe ni inkuru ncamugongo ku miryango yacu, gusa twebwe twatabaza umukuru w'igihugu na cane cane abo twandikiye ugwete, twarituye abashinga amateka, hanyuma kandi turandikira umuhuza, mugabo bo bose nta nyishu turaronka kiretse iyo twahawe na Buramatari. Rero ico dusaba ni uko umunyakubahwa umukuru w'igihugu we Sebarundi yodutunganiriza kugira ngo imiryango yacu ntigwe mw'ibarabara, kuko ariyo kazoza kejo. Iyo ngingo twebwe twayakiriye nabi cyane, ariyo mpamvu nka twebwe abakenyezi bo muri aka gace twagira dutera akamo umukenyezi w'umukuru w'igihugu Denise Nkurunziza. Turazi yuko ari umukenyezi afise ubuntu, kanatsinda ni nako bamutazira. Twagomba kumubwira akababaro dufise twebwe nk'abavyeyi turi ngaha, bamwe baronsa abana bacu n'abanyeshure. Ku bijanye n'imizibukiro ku bari muri kino gice, ntacyo twakivuganye ko kuko yarabanje washaka aratubwira yuko nawe yamenye umuco, yarose umuco yuko abenegihugu bo ngaha bataronse umuzibukiro. Mbere aranavuga ati kumbure amafaranga yaragenewe abo ngaha arashobora kuba yaciye mu yindi nzira atari naho vyoba vyegenze gutyo, ati mwebwe benegihugu mutegerezwa gukinjura kw'iyo tariki, nimwakinjura ati leta izoheza yirondere aho ubwo buryo bwaba bwararengeye abo baba baratumye budashikira abenegihugu, ati ibarihishirize, ati hanyuma izoheze ibubahe yaramaze kubegeranya, ni ukuvuga ibukura muri abo bantu baba barashoboye kubunyereza canke kubukatisha kugira ntibushikire abenegihugu. Hama ikindi yaciye yongerako, yongeye ko yuko ikintu ashobora gufasha abenegihugu ari kuturosa amaparsele, ari kuturosa amaparsele canke akaturosa amahema yo kuba turabayemo, atariko iyo tariki ni ntabanduka, ariko ntiyatubwiye ati ni hehe hazoyaduha. Kuri kugera kuri iryo genekerezo rya 31 biragoye kuba washoboye kwibomorera ngo ube wagiye. Noneho n'ikimenyamenya nta na hamwe dufise tujyana imiryango yacu, ntawe dufise, nta mikoro dufise dushobora gukoresha kubomora ivyo bintu. Urazi kubomora inzu ko bisaba uburyo, bisaba kunguruza ivyari vyubatse inzu, amatafari ubu n'ibindi ubutunze mu nzu, naho nyene bisaba yuko uba ufise ahantu ivyo bintu ubishikana ubideporeza. Urumva rero kwibomorera hoho ntibikunda, ari naco gituma abenegihugu bo ngaha tubandanya gusaba nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu twitoreye wese Barundi, we muvyeyi dusigaranye, yuko yotwumva, yokumva amarira y'abenegihugu bo ngaha akatugarukirako, akatugarukira, kuko turabona yuko ubu niwe asigaye gufata ijambo rya nyuma, nayo ubundi ku bandi bategetsi mu kuza batubwira yuko twokwinjira tukagenda. Ntiturwanya leta nk'uko twamye tworoshe kuva ibibazo bitangura. Abenegihugu bo ngaha baratekanye, baraheza bama bariko barataka abashefu bacu b'abarongozi, n'ubundi twoguma dutakanye n'icubahiro umukuru w'igihugu cacu yuko yoseruka ngaha. Ico kintu ntigikunda, gusa nka hamwe umuvyeyi wacu mukuru w'igihugu yotugirira ubuntu tukaronka umuzibukiro nk'uko vyagenewe bisunze itegeko ryo mu 2011, by'ukuri baduhaye indwi imwe, baduhaye ibyacu, turabona yuko twokinjura, kuko twifuza yuko iterambere ry'igihugu ribandanya. Kumva yuko dusigaranye iminsi 2 ngo tube twagiye mu ibarabara ni ibintu biteye agahinda, kandi ataco tuzira, kandi ukuri kwaramenyekanye yuko ata muzibukiro twaronse. Twasaba rero yuko umukenyezi w'umukuru w'igihugu Nukuri atwumvire impuhwe, atuvugire, nukuri yibuke ko nawe ari umukenyezi nkatwe, kandi turazi ko ari umunyempuhwe. Arabe ko hari icyo yodufasha mu kutuvugira ku mukuru w'igihugu kugira ngo dutunganirizwe. Nta kosa twakoze, kuko turi mu ngo zacu, twahaguze bitugoye, twubatse bituruhije. Mugabo kumva yuko tugiye kuja mu ibarabara, abana bacu bahebe kwiga, ibibondo vyacu tubura aho tuvyonkereza, n'ibintu biteye akagongo. Niyo mpamvu twamusaba ngo atuzirikane, nukuri badutunganirize. Ntitugwanije umugambi wa leta. Boduha ayo mafaranga, naho boduha indwi imwe gusa, twoba bisa tukagenda. Na twebwe turifuza yuko igihugu cacu gitera imbere, ntitwoba intambamyi kuri iyi nyubakwa y'umukuru w'igihugu iri kurubakwa hafi yacu. Twogenda kugira ngo natwe hirya y'ejo tuze tunezerwe, mugabo tutari mu ibarabara.